Agahinda, amarira niyo nkuru yanje. Ubuzima bumbereye ishure, naniwe kwiga. Nibaza impamvu nabayeho, nibaza impamvu navutse. Uko nari ndabiziga siko nabisanze. Ni kuki jewe, ni kuki jewe, ni kuki jewe mporana agahinda? Ni kuki jewe, ni kuki jewe, ni kuki jewe mporana amarira? Gira unyibuke, gira unyibuke. None kuri kuronsa isuka n'ibiki? Turarima, mukobwa. Nta muntu arimana n'ibirato. Kubikura ubisige hariya cyangwa ubiterere hariya. Uzomenya ku nguvusha. Ni ukuri ntuza gutaha utahamaze no ngaha. Aho sinahashira. Reka ndakureke nirimire jewe. Ewe. Turanakangaza, uturagira kukangaza. Turakangaza ibi byatsi. Shikana isuka munsi n'abandi bashikana isuka hejuru. Ndabona bikoranyabyo iraza gushikayo ni buke buke. Ishika yote ishikanye yo rero. Ndakwereke. Urakoresha inguvu mu kurima, apana kugira ngo uri nk'uriko uraharura guca ivyatsi. Utora isuka hamurime kandi uza gutaha utahamaze ngana bikubwiye. Ahantu sinashoboka basi je. Ego kweli, jewe ko nashikanye hariya ari. Ivyo uza wifyinatisha wigirisha ibiki n'ibiki. Ego. Marira agakobwa n'ifure ejo mu gatondo nje kuhamarira aho cahera n'ingoga. Hama harare. Harare, harindire mama. Reka turabirimirako, turabikura ivyo vyatsi. Bica bimera mu minsi 2. Kimwe gusa umenye kuhamera. Uhamare. Gira yo kunkumura ivyo hama ubiterere hariya. Reka turafyinata, utarimye nturya. Twe tutunzwe n'isuka. Ntidukere umuntu adufyinatira mu murima rero. We nakoze ingene barima miwe ngo ntiwumva mbisa ndakwereke. Ubu shaka rero fata isuka zibiri, imwe ngaha na hariya nyene ndahaduza hose. We ntushobora kurima gutya ukagira gutya ukabikangaza ukabikuramo. Nta maboko ufise wewe. Ndayafise. None ndiko ndabikuramo. Ndiko ndabikuramwo, waramenyereye kurera amaboko. Aha ntituyaba amaboko twe turarima. Inzoka uyibonye kura. Inzoka uyibonye. None uyibonyeho ntiwoca uyite mu mutwe, eh? Ni ikindi gitangaza ubonye, ikindi kintu ubonye. Inzoka ni iki? Ntakaretse umwanya gusa. Inzoka, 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 inzoka. Nabo bararirimba jewe. Yemwe ga, yemwe ga, yemwe ga, yemwe ga, yemwe. Ndimugwa, ndimugwanko, ndimugwanko. Mbega yemewe wabaye gute? Wowe urubahutse, urampereye indya umwana, uravyubahutse, jewe nakwiyamiye. None ga yemwe, umwana asanze uri kurarya, uca ufata inkoni ugakubita? Jewe uyu mwana ntakubesha, nsanze ariko arinovora ku munwa, ambariye yuko ari wamugaburiye. Je Ndimugwanko. twasangiye. Ndimugwanko, jewe aho nakubaririye uburozi bwawe jewe ndabuzi, kwa buri miriyama yawe jewe ndakuzi. Uyu mwana hakagira icaba turagerekeranye, urupfu rwawe rugiye rwashika. Ugira Imana ngo mwana wanje twigire, ntuzosubire. Eme, n'abana b'ubu ntibumva. Mimi, Mimi, mwananje, mwuzukuru wanje Mimi, yakugaburiye sha, yakugaburiye mwana wa. Ugomba kumpekura ngenda kubise. Nyomba bakuntumye uti siho ndamusanze. Akuntumye hewe, nawe uraraba neza. Ubabwire uti kumusuzumisha. Ubabwire uti siho ndamusanze. Nibaza impamvu nabayeho, nibaza impamvu navutse. Uko nari ndabiziga siko nabisanze, ni kuki jewe. Ubonye urashitse. Gafasha n'ibibazo. Keza. Sawa. Uvuye kure? Eh. Oya, ca usubirayo, ugende urondere ubwatsi bw'iyi nyana. Nari kumanza ngaruka nkaza kurondera mu masaha. Oya, mva ivyo kandi kurazana ko mugomba kwigira ibintu vya bifinate vyo mu gisagara. Maze nyana afite natapa. Ih, Nosuka. Ubu si bimwe vyahariya mu gisagara. Reka akira ubwatsi n'ingoga na n'ingoga. Ndaza kubukata he none? Tunaja kubukata, kubuca hehe? Ni nk'ivyo biswahili bwanyu, kubukata hehe, kubuca hariya wamwereza wamuca ubwatsi. Hamweretse. Dutashe sinakweretse huza kubuca. Genda rero urondere ubwo bwatsi, kandi uzane umuganda uboneka. Ibyo mwigirira ifinate ino suko barababeshe. Keze genda mwe nakwereka bamwe mu muhanda bukura. Ariho nawe buca. Ndagusaba uze kumperekeza basi. Inde jewe? Ntawe nakweretse. Anye niruhiye. Aguherekeze, umve, genda kandi ubunyarukane, ziriko ziramya zirashonje. Umutima wanje wuzuye agahinda, amarira niyo nkuru yanje. Ubuzima bumbereye ishure, naniwe kwiga. Nibaza impamvu nabayeho, nibaza impamvu navutse. Yewe gaye. Ndagushikana ingoma nje kuyigaburira irya. Ubwo ni buzane. Ingoma manze ndayigaburire ibiragi. Ubu nibwo tuvuye kwaye. Byari byangirije. Byari byageze gute? Byangoye gukata. Ubu buriya bwatsi zane sinate byo mu gisagara ntabona ubu ni ubwatsi ku muntu azana ko kwaha. Basi ndayisiga isigarira burya, hama ndaza gusukuja kuzana ubundi. Genda kandi unyaruke, zana, genda uzane ubundi. Ubusuma bwo ngaho burarengeje, ubusuma bwo ngaho burakabije kwe. Igitoki ngo fye! Nuko none nitwa dufite ibitoki vyiza biryoshe. Ubusuma bwo ngaho burakabije kwe, burarengeje. Muvyeyi, mwabona ibitoki barabiba. Ehe, jewe rero ibyo ngaha ndabikubarira. Nimba utabizi, ibi bitoki byose ubona, byaba bijya vyamye, byaba ibi vyimirije kwama, ivyo ubona biriko birahaga, vyose vyaragurishijwe. Vyose vyaragurishijwe. Yego. Murazi ko abantu bo ngaho bamaze kutumenyera. Bamaze kutumenyera. Nimba ari uko babona jewe ngenda banka nihorera nihorera, eh? Ninde yabigurishije ko ari jewe umwana w'umuhungu mama afise? Mama nje ntabona, ashobora gusinya. Nyoko wawe ndamuzi, ndazi ko atabona, mugabo igihe yabigurisha jewe nije namubereye icabona, jewe nyene. Kandi jewe nije nanditse n'ako gapapuro. Naho atabona, baramufatishije ikaramu arasinyako. Ni ukuri yarabigurishije. Ntubona izi voka? Aya yose yaragurishijwe. Nano mavoka? Izi voka yazigurishije mbere zikira amashurwe. Ibi bitoki navyo, kuva kuri ico ubona kiriko kirama, ivyo ubona bihaze gutya, no gushika kuri ivyo vyeze vyose, ibizokwama mu nyuma nivyo bizo bivyiwe. Nayo ahandi yaragurishije. Yabigurishije imyaka ingahe? Ibitoki urumva ko yagurishije kuva ku camye gushika ku ceze, mugabo ibizokwama mu nyuma n'ivyiwe. Ivoka nazo yagurishije umwaka umwe, izi nyene ayo mashurwe ariko araja ko sayiwe. Aho nyene aha nari ndyohewe, nari mvuze ati zino voka nzorondera umukiriya nce ndonka umutahe. Oya, nukuri. Kuva sawa uriko uravugiza ukuri kweli? Mama ko atigeze abimbwira? Niko mvugisha ukuri. Kumbure nimba mwamaranye umwanya mutoyi, uramwegera umubaze, araza kubikubarira vyose, sindakubesha. Cenga je noduga nkaje nkamura amavoka je hamuyo muntu akaza ashobora kugura gute ibintu jewe mu mwana w'umuhungu ntahari, je samuragwa? Ya none utari muhira, kumbure nawe yoba yarafise ingorane agomba kumbure kuja kwa muganga canke utundi tuntu. Urabona ubu ni mu bihe bimeze nabi. Nukuri uragenda umwegera umubaze, ndazi ko azobigusigurira. Yego, mugabo nk'uwaziguze woshobora kumwegera akaguha utuvoka dukeyi, hanyuma nko ku wundi mwaka akazoheza akamusubiza biciye mu mwumvikano. Bisigura ko nta kirya gitoki niwe yagize? Emwe, caciye uwakiguze, nta musuma yagiciye ico gitoki, n'ukuri. Yego. Emwe, vyiyumvira, usubize umutima mu nda, ugende umushikire. Je ndazi ko abikubarira uko nyene. Ibi byose wabikoze ni mama. Mama ko yampamagaye ngenda banka nuko nyene. Ko ariko yakwise? Yanyise ngenda banka. Ari kumpamagara Mugisha, Mugisha, amazina gusa y'Umugisha, mbwa yampamagaye ngenda banka. None ntiwakuze? None yakwise ngenda banka, ntiwakuze? Mugisha ntakura, ngenda banka ntakura, bose ntibakura. Subiza umutima mu nda, kibondo, yarifashishije. Nta kundi. Nta kundi, ni kuvyakira uko nyene. Reka basina mureba saa 5 gusa mvuge ko atavyo narinzi. Oya, vyiza wari vyiza ko wari uvyumvise, wari kwegera uwaguze ukamusaba, niho waba ukora. Namwebwe n'iminwa y'iwanyu ntimwoca mugenda kumvuga. Je ntavyo novuga. Ya ego, ntuvyiyumvire, uje kubaza, ubanze ubaze umuvyeyi wawe. None mama nawe ayo mafaranga yose ga mama? Mama, burya jyaho ikintu ashaka kukubwira. Jewe impuzu ziwanje zaheze. Rero kukimbwira ubu urinda kuvyura umwavyi? Kubera nyene nzi ko hari igihe muca mumbwira ngo murakenye, ngo nta mahera mufise. Nashaka murabe basi mube n'ibitoki na bitatu nje kugurisha kugira ngo ngure impuzu. Ugurisha ibitoki? Yego. Ibitoki ugurisha? None mama, ntubona ko biriko na hari inyuma hose biriko, hariya nawe bonye hariya anye hepfo byaramaze kwera. Basha, ndakubariye wewe uri kijubuju. Ibitoki nivyo bivamwo isabuni, nivyo bivamwo umunyu, nivyo bivamwo amavuta dufungura. Ndaguha ibitoki aba arivyo ugurisha urondera impuzu? Zirya mpuzu za keza si nziza? Nshaka nka zirya nyene mama, niyo mpamvu ushaka ko mumpa ibitoki uca undabira kuri murongo umwe hajya hepfo hariya anye ariko genda kumwonga, muce muntemera nka bitatu canke bine, nje kugura nka zirya mpuzu za keza, nari nzi ndambara uduhuzu twiza tugezweho. Ndi nkumi mama, nakuze. Oh, ah, urambabaje. Reka ndakwereke, nije ndagusumbye ubwenge, si unsumbye ubwenge, reka nije nakuvyaye. Jewe cunye kandi ndagikora, mugabo je nshaka impuzu, nta kindi kintu ushaka. None. Zijya mpuzu za Keza ntiwavuze ko ari nziza, ntiwazishima? Mama, ni nziza cane, yambara neza Keza. Ansumbye ubwiza kandi ngaho se bazi ko ari jewe ndi mwiza. Geza aho none ndakwereke. Keza, we Keza, nyaruka hano. Ndajewe. None wewe wari hehe? Nariko ndahungura ibigori. Wariko urahungura ibigori umwanya ungana iki? Nayo ko ndabihungura gusa ntivyari bwahera. Bashi uri ruhekenya rero, jewe mugihe nakwemera ubu uracyahungurura twa tugori dukenya. Hama rero ikindi nacyo, hajya burya mwarahendanye n'umuhungu wanje. Urazi igituma mwahendanye? Wewe yarakuzanye mumfunga ikiwani, agutereka ngaho mu rugo iwanje. Urabona nta nzu yiwawe yagusizemo, noneho ngaho urafise ibyo ugaba. Mana, nanje ndafise umubabaro kuba ntakimuronka, ahubwo nariko ndiyumvira ko nzohava ngenda kumurondera ndabibaza ikibazo baragize mu gisagara. Umurondera hehe? I Bujumbura. Umaze iminsi he ngaho? Wamaze amezi angahe? Amezi 2. Vugisha ukuri, ngaho wamaze amezi angahe? 2, eh? Ari mu gukwira. Wewe wasanganye igitiba cyuzuye ibiharage giheze mu mezi 2. Wewe umaze ngaho amezi 4, umaze amezi 4. Ubu rero ibyo wigira rero, wigira wisubira, ibyo uriye ngaha by'iwanje ni byinshi uko biriha kwiwawe. Rero gakobwa wanje yabuze impuzu kubera iyo nda yawe, yabuze impuzu kubera iyo nda yawe. Nguma nongereza amarasiyo, nsubira nsubira nsubira, nije nakuvyaye, bakuvyaye ngo ndakurere, eh? Ubu rero usohore zijya mpuzu uhereze gakobwa n'akari, mbona usigaye uri umugore wenda ukiri inkumi. Uranyumva? Tujya dupantaro twose wishimamwo n'ibi byose uzurampera umwana wanje. Wewe nawe ugume ngaho uri umugore, ducunganire ngaho nyene, urindire umugabo wawe hazozira kukubakira inzu. Hey, kutabibona? Ariko mama, nukuri sinashobora kumuha impuzu zanje, nanje nta zindi mpuzu ufise nokwambara. Eh? Uriko uritukuza amaso mu maso y'iwanje. Nta zindi mpuzu ufise nokwambara, ca nambara iki none? Undabe neza, undabe neza gakobwa. Sama. Injira nguhe impuzu, zijya mpuzu zose aziguhe, injira ziguhe. Tugende umpe izo mpuzu. Mama, nukuri. Reka kuguma ungwanya, genda vyanse pu, genda vyanse. Nyaruka. Genda vyanse. Ubu nyene ugomba turwane. Urazi jewe nkiri umukobwa nari neza, ibere ry'iwanje uranja usubire n'ubu riracyahagaze. Au, au. Murana agahinda. Ukabura kutareka wari umuhenjegere. Narahudaha. Iryo shano ingena ya tuzora. Ndimugwa wangu. Sa. Yeah. Erega nagira kuva aho uhumiye nari nzi ko utakiva mu nzu. Amahoro? Mahoro. Amahoro. Nakumvise, yego. Je nari nzi ko kuva aho uhumiye. Uri Semavumba? Eh. Muracyabaho? Yego. Nari nzi ko waciye uguma mu nzu bikimuga nyene, none uratembera ugashika ino. Oya, je ndatembera. Ndatembera nkagenda buke buke nga buke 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 buke, sinoguma muhira nicaye. Ariko Semavumbi, ujya jewe nari ndagukeneye. Wari unkeneye? Emwe, ndakumvise nari ngukeneye. Aho. Mbega Semavumbi, uzi imyaka twamaranye jewe ngikomeye ntarapfa amaso? Semavumbi, ukirirwa aho uciye hose uvuga ko ndi umurozi. Semavumbi, ubu burozi aho mugariye niho buciye bunzako. Ndi mugwanko we, wumviriza utwara utamenya. Jewe aho nciye hose bavuga yuko uri umurozi. Ko je ndi umurozi? Bavuga yuko ndi mugwanko ari umurozi. Nawe Uragira ngo ukabijako. nje ndabivuga? Nawe ukabijako. Mve nanje numvise ariko baravuga ngo yemwe ko atari je ndabivuga. Hariho agariko mu kirundi bavuga bati uwikeka amabinga aba yagwaye, bati kandi rukurukuru niyo nkuru. Ivyo rero ntawe ubizi, nambura umurozi nambura igiki. Ariko Semavumbi, jewe imyaka twabanye, Semavumbi, nyimba ndi umurozi. Ntari umurozi, ubwo simba ndogesha akanwa. Niko ariko babivuga erega, ubwo ni kuroga woroga. Nka wewe ibyo ndakuzi kumwe na wa muhungu banje tuyaga, hari aho uravyumva simba ngenda ndabivuga. Ibiki? Simba ndabivuga. Ibiki? Hmm? Eh? Ntavyuzi gasemavumbi. Ivyo ntavyo ndakwatse rero. Simba mvuga yuko ujya Ivyatwe mwana n'umwana wanje bange tuyaga, ivyo si ivyawe. Oh, Eh. ubu uremeye ko ari umwana wawe? None nuwande? Semavumbi, Eh? ndakubariye, nzoguma ndabasesema, nzoguma ndabasesema uku. Urumva ndi mugwana ukazocira amate hasi ukavuga ivyatwe n'abanje tuyaga, umenye yuko uzoca usezera isi. Eh? Uvuze? Eh, urazohirahira ubivugane mwaburya utagira n'umuryango, utagira n'akayabo, uze ubivuge urabe to. Semavu, Semavumbi, Semavu, hewe urabona ko usize umvumbagaje hasi. Jewe naho ata muryango mfise, Semavu, Imana yo mu ijuru irambona, niwe se w'imfubyi n'abapfakazi, nangwa azombungabungira hanyane namwe kasigare karabarya, kuko agati gateretswe n'Imana, Semavumbi, nikahenurwa n'umuyaga. Hewe wa muzungu wabanje atuyaga, ubu usigaye wikorera ibi. N'abavyikora ico baba. Oya, hagarara neza maze ndakurabe neza. Sinari nzi ko umuzungu nkawe yo kwikorera ibintu nk'ibi ku mafaranga waje ufise. Hewe, byagenze gute kugira utanga kwikorera ibintu nk'ibi? Ngo nazanye umuzungu mama wanje, ariko basigaye bakwikoreza ivyo. Wari uzi ko umugabo wanje nyene bizogenda vyijane? Jewe sha warankoreye akaja, warankoreye ikibi. Umugabo wanje ngaho uraza uratwaye ucuduga ugatuma ngo arakuzanye muhira iwabo, bakanyirukana nk'agahene. None ivyo byose jana ndabizi ko mwari ku mugo twari twaramaze. Ko utamuretse ngo umundekere, ukaguma wumiye ku mugabo atari rwawe. Ndabizi sha, nzogukomeza. Tura ariko, tora, tura ubunyana dufatane nakubona neza. Egera hano. Mubarira naza kumva mgenda binyarukana ivyo bintu muri kumwe. Nagupfuye agasoni kubera imiti nasanze izimvye. Nari kuba narakwishe ako agasura kawe karazimanganye nako gatumba iwacu. Uravuye i Bujumbura uraje maremare no kugacimbira icyo wacunguje, ntiwari uzi ko bizokwijana. Nzogukomesha sha, nzogukomesha je ntibizokwija. Umutima wanje wuzuye agahinda, amarira niyo nkuru yanje. Ubuzima bumbereye ishure, naniwe kwiga, nibaza impamvu. Sha nzogakomesha, ndagakubite mpaka kaza kiyomore gasubire kaje kava nikashobora kumbanamwo amahoro. Jewe nsanziye muhira nabuze umugabo akampemukira ngo reka twara iryo sharaba ry'uruyobo mengo. Sa Zo kunywa nzoga n'abatakunywa mbona bapfa. Wa mushinwa we, ni sawa? Ingo kwanza, ingo kwanza. Ni inzoga cyane wo kugenda urira kwanza mw'ibarabara nk'abana, habaye iki? Ndashonje, maze iminsi ntarya, inzara iri mu kunyica. Pole sana nukuri. Mwemwe mwaramfashije cyane, mwemwe nabanja tuyaga. Kweli mama yangu mwaramfashije. Kweli jina nivyo kwa gasupari na nyoya njana nasinzika. Na nasiga n'amahera ngahe, reka ndabe mu mufuko amahera mfise. Aho usanga mfise yose mu mufuko. Ni gwawe kubera jewe ubuzima bwanjye ni ubu. Nzokunywa banzoga n'abatakunywa mbona barira amara nsigaranye uraho wayabonye akira ugenda ufungura. Urakoze, Imana iguhezagire. Amen. Urakoze. Amen. Nzokunywa banzoga n'abatakunywa mbona barira. Mama wambonye. Mwana. Sa. Kumbe usigaye usa gutyo. Sa neza. Bashi mukaba. Reka niyo mpamvu mama ko hariya gasantere bagiye baransifura. Nanje ngenda asha neza ndafira buke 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 bose bandaba abahungu bose mama indi bakunda kurya ni gakobwa nanje nihagararako. Mwana sinoja ngaho kudakubesha uramavuta uramavuta uramavuta. Kuba amavuta ari nyamavuta. Ewe, urabona kazima nabonye bose mama bansifura bansifura. Urabona zavuze ko zikubereye. Ndaberewe cyane azina mama yigira byinshi yambara wenyine akaberwa. Umuhobera yasatse. Ubanza urindire. Ubanza urindire. Eh? Uraho ga mugabo mu rugo. We mutwe w'urugo. Mama ko arakubwira wumve ica ngaha kubwira. Naraguhakaniye kuzuranyereka uyu musozi. Canke n'amata wiramba. Eh? Ego nukuri kwa Mungu. Basi. Mbabarira nukuri nabibuze. Uragasema je namaze kukubona uragasema. Mama azi impamvu namugaga ya n'umugore. Yoja gutema hera abazino nzara. Yo bishobora n'izi ntoki. Ndabira mwana ndeka. Ndabira. Hagarara neza n'ibiki. Ndabira ivyanditse N'ibiki wewe. Ndabira. Utekane hagarara. None nk'ubushakiye. Je nikombera rero. Ubu rero nta jambo usubira gufyotora ngaha ana rimwe. Subirayo uze kuzana ibyo Ndagusigura ingene vyagenze. Nge mama ndakubwira ingene vyagendeye mama. Mama nari ngiye nari kubica ndabizanye. Cadura nawe mukobwa yigeze kuza ngaha bahora bakundanye na manje tuyaga. Aja arankubita ngo ndamutwariye umugabo ama ibirembezo vyanje carabitwara. Uko niko vyagenze ga mwana. Tore mwana turabe ingene yakugize. Turabe ga mwana. Yose yankubita ngo yarangonda kuri nose mama nukuri. Umutima wanje wuzuye agahinda amarira niyo nkuru yanje ubuzima bumbereye ishure naniwe kwiga.